kum 2023 chungah revival program voi hnih ngei siseh tiah EC nih biachahnak rak tuah i atu he voi khatnak kan saduhthah ning tein Pathian nih damnak caan ṭha kan pek caah kan alawm. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tucu evangelist kan sawmmi evangelist Pu Ngun Chum thawngṭha chim dingin kan kut beng bung sawm hna usih. Theihternak tlawmpal te ka vun tuah ta lai. Anih hi evangelist Pu Ngun Chum a si min cu an nu hi Pi Hlon Dim a si. An nu zong hi Laitlang lio ah CCOC rianṭuannak kum li chung a pum a rak pemi a si i cun Pathian fanu fapa thluachuah pathum Pathian nih a pek hna i an fanu upabik hi Hasia Ngun Par Dim a si. College a kai liomi a si. Hasia ti hi zeidah si ti khan an thei kho lai lo. Hasia ti cu Hebrew holh si. Hebrew min kan theih hmasa bik mi si men lai tiah ka ruah. I an fa pahnihnak cu Ephraim Van Bawi Thawng a si, kum 17 a si. An fapa pakhat Steven Cung Bawi Hum kum 14, fanu fapa pathum Pathian nih thluachuahnak a pek hna. Khasia pa hi Laitlang a khua cu ai a pa hi ai ve si i a nu hi Thlua Lam a si. Amah hi Thantlang ah a ṭhangmi a si. Cun hika America hi Guam lei khan a rak phan vemi a si. A phan hmasa pawl ah a um vemi a si. Anih hi atu hi Maryland ah Chin Baptist Mission Church CBMC ah chungtel a si. Evangelist a ṭuan hlan ah hin Khrihfa upa zong a rak ṭuan i evangelist a biatak te a dihlak te i vawleicung hmun kip ah thawngṭha chim a kal tikah hin Khrihfa upa zong ka ṭuan kho ti lo, caan ka pe kho ti lo tiah pa te kha chimh hna i cu hnuah evangelist tu hi full time bak in kum li nga hrawng a kal cang. Vawleicung hmun kip ah Laimi nih an sawm ngaingaimi Pathian nih a hman ngaimi pa a si. Keimah zong nih ka chawnh lio ah hin atu May thla ni na hlei sarih in 21 kar te lawng he ka manh a ti caah khan amah a manh can tiah kanmah zong nih khan kan vun tuahmi a si. Tu bantukin kan program vialte Pathian nih a tlam a tlinter. Kan saduhthah ning tein amah zong nih hin ah dam tein kan sinah a rak phan i kan lawm taktak. Cun zan kan i pumhnak hi pariat in pakua cheu lengmang sa lai. Pahra cu inn an phan kho lai. Thaizing tuan te rian tuan thawh duhmi zong kha rian tuan kho ding in cucaah cun suimilam pakhat le cheu chung te lawng sa lai. Thawngtha chim pakhat sa lai i kha chungah khan kan dihlak chuah khawh i zuam u selaw hawi zong sawm cio hna usih ti khan an sinah ka vun in sawm duhmi hna si. Cun a donghnak bik ah amah hi vawleicung phun hram lei in chuntei si i kan nu siangbawinu he hin chungkhat zong an si i kan pu le an si anmah hi. I cu vial hrawng cu siseh law atu cu amah kha Pathian thawngṭha chim ding lunglawm tein kut bek buin kan sawm ṭhan lai. Kan ma ka dihlak ka hin maw? Ka hin ka dir a ṭha mi la. Thil um le. Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan biakmi Pathian min thiang thang si ko seh. A hmasa bik ah Pathian cungah kai lawm i Pathian nih nan Khrihfabu ah luhnak nawl a ka pek lo ahcun ka lut kho lai lo. I vawleicung a si caah khuakhang laireltu kan pa le Khrih lo ti caah kan fanu kan pa high school an graduate thlang i Pathian dawtnak na hngalhter hna lo ahcun khi pin ahcun hop pakhat an ti lo. Heran tla te ko lai kei ka zum lo. Zeiruangah an kainak pei American sianginn ah mu nan nih lei cu phundang si kan nih lei te hna cu mu sianginn ah zawng minung kan chuak an ti. Pathian law vialte an hlawt dih cang i Jesuh law vialte an hlawt dih cang i minung law an ser chommi kha battak tein an cawnpiak hna zawng in minung kan chuak an ti. Kan umnak ram ṭih a nung tuk. Nu le nu, pa le pa iti zong i um zong zei an rel ti lo. Cuka ram i kan um caah nu le pa hi biakinn hi zarkhat ah voikhat voihnih lawng kan phan si le nun cawnnak a ṭhat biknak hmun cu innchung. Innchung ah hin nu le va pa fale sinah vale sinah nupi le sinah nun cawn innchung khurkar i awn ta cun inn leng ah cun fawi taktak mi kha si. Cucaah hika kan pale vialte hna tuzan ah Bawipa Jesuh min biacah kan duhmi hna cu kanmah bantukin evangelist nan ṭuan khawh lai lo caah le pastor nan ṭuan khawh lai lo caah a bimi te innchungkhur kha rian ṭuan hi tuah ulaw ramui kalmi pawl khi. Thawngṭha man tu ning an chim kho lo, tha an tim hna. An tha a ba tuk, an temtuar tuk, an thinlung a tuar, an thlarau a tuar bantuk khin nupi le nih nan lung kan in an ton hna lo caan um lai. Nan fale nan lung in ton hna lo caan um lai. Jesuh Khrih ca rian ka ṭuan, ka temtuar bak. Innchungkhar pa bik kong hi a si khawh a caan kan neih cun voi hnih in ka chim te lai. Mino kong voikhat, nu kong voikhat, a dang cawn ding a tam tuk. Cawn ding a tam tuk. Kan caan hi ka tuak le a tawi ngai. Khuadang khua kan kal tawn ah chune zan he a zarh ning kan tuah caan hna um ve. Le ka cu van ko sala caan kan neih chung kan chim ko lai. Kei hi a tam deuh ka chimmi cu khamnak a co cang ciami hna zei ruangah dah hi tluk in kan ziachiat khawh? Nupi le zong nih khuazei zawn hmanh i zohchun awk a tlak lomi pa mi piangthar. Fale zong nih khuazei zawn hmanh i zohchun awk a tlak lomi nu le pa kan tam tuk. Thinnan ah thinnan ning mui a langhtermi, aw a langhtermi, zudin zong zei rel lomi, Bible ca rel lo zong zei rel lomi, thlacam zong huam lomi pa. Cucaah thaizing thawk in kan pale vialte nih innchungkhur khar nupi le fale zohkhenh hi mah duh paoh a ngah lo Bible bia ning tein thlarau bia ning tein innchungkhur ka nupi le fale temtuar ca temtuar hi Khrih ca ka temtuar. Zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan thinlung dihlak in ṭuan u ti. Bawipa nih nan ṭuan nan pek hna lai kha philh hlah u. Kolosai ngan pathum me 23 ah. Cucaah na nupi cung in a tuahmi vialte kha Pathian ca ka ṭuan. Zeiruangah Pathian na muai kho lo, na tawng kho lo. Kan dawt tuk va ti la zei thil na va dawt khawh lai na tawngh lomi pi cu. Nupi le fale kha Bible ning tein Thlarau hruai ning tein fel taktak i ṭhanpi. Nupi le fale dawt timi cu fel taktak in nunpiak. Zudin lo, kuak zuk lo, Bible rel, thlacam, an palnak ngaihthiam. Fale nih ka nun i cawn bak seh. Ka fa ca tuan bia ṭha ka ṭial lai. Ka nupi ca tuan bia ṭha ka ṭial lai. Thluachuah phurtu pa ka si lai. Keimah hmang kan i chungkhar Pathian nih khuaruahar thluachuah pe seh. Ṭha tein tuak hmanh. Bawipa nih nan ṭuan man nan pek hna lai ka philh hlah u ti. A fel lomi na zul lai, a felmi na zul lai. Minung nih khur kan cawh tikah hling kan tuh, apple a tlai bal lo, hling a keu. Orange kan tuh, orange a keu. Cucaah nan innchungkhar khar ah zeidah na tuhmi si? Nan ṭuan man Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai ka philh hlah u. A mi ca chiami laksawng an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si ti. Ahohmanh a thiam cian kan chuak lo. Tuzan ah kei cu innchungkhar ka cawnpiak zia ka thiam lo tiah na ti ko lai he. A thiam cian kan chuak lo. Kei le bang cu nih chuak hi ka si ka thiam lo tuk ah khin. Ka chim tawn le an ni lengmang. Rawl ei lai thlacam hmanh a ngam lomi pa. Zurit le vuak i ralṭha ngaimi hrutmi. Kan nu he kan i um ka ka zenh cemmi cu rawl ei ka zenh cem. Ziruang cun rawl ei lai thlacam ah ka fial lengmang cu aw. Thlacam ka thiam lo le ka ṭi tuk. Asinain Bawipa nih van ka zaangfah rawl ka van ul Bible he kai ṭhen ti lo. Thla ka cam Pathian pennak tangka nan kawl bantuk inn nan kawl bantuk ka van kawl tikah cun ka van co tikah cun ka nupi cu zumnak lei ah khin tang cheu le khawl ei dihmi bantuk ka tei cu. Bawipa nih a ka zaangfah caah ka nupi nih a rak ka hruai lengmang mi keimah nih ka hruai cang cu tu cu. Ka nun bak hi ka nupi nih cawn seh. Ka fale nih ka zia cawn bak hna seh. Hi kan ka van uar tukmi cu lungthin dihlak fel taktak in nupi le fale ca temtuar kha Pathian ca ka tuar. Hi Laimi nih kan theih awk si. Mission rian na ṭuan kho lai lo. Pastor na ṭuan kho lai lo. Evangelist na ṭuan kho lai lo. A bimi te innchungkhar khar Pathian duh ning in cucaah innchungkhar khar ka hruai ning hi nupi fa a ka petu Pathian a lungai lawm hnga maw? Ka lungput nih Pathian lawmter hnga maw? Kan inn chungah Bawipa bawi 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 maw bawi lo? I check check na si. Biakinn phak lawi kal sawh peng a si lo te. Cawn ding a tam tuk kan van cawn cuahmah lai. A thiam cia na chuak lai lo kan chuah cia lo caah born again hrin ṭhan kan van si bak hin ngaihthiam nun kan nei hlei lo. Toidor nun kan thiam hlei lo. Eh, kan nei hlei lo. Bawipa nawl ngaih kan thei hlei lo. Nupi dawt kan thiam hlei lo. Vale pat kan thiam hlei lo. Pathian nih thluak kan pekmi hi thinlung kan pekmi hi Thiang Thlarau pehtlaih tiri hman zia thiam a biapi taktak. Ka piangthar ti sawh za lo. Mi piangthar mi ṭhalo, mi bon lo, mi uafei, mi bultan. Satan lungput a neimi mi piangthar kan tam tuk. Cu ruangah ka lung a fak tuk i kan challenge hna. Keimah misual pa hmanh hi bantuk um khawh cu nan nih chinchin cu. Ka ti lengmang mi kha si cu. Cucaah hohmanh thiam tiang ka chuah lo caah Bawipa nupi le fale hruai ka thiam khawh nakhnga fimnak ka herh. Minung fimnak men si lo. Thiang Thlarau bawmh ka hau. Ka nupi nih ka nun ai cawn khawh nakhnga, ka nupi nangmah duhning te ka hruai khawh nakhnga, ka fale ca tuanbia ṭha ṭial ka fale nih nun cawn awk tlak pa ka si khawh nakhnga, thlalang bantuk ka bi ka zia hi bi awk ṭhami a si khawh nakhnga Thiang Thlarau rak ka bawm. Rawl ul ve hmanh. Kei hi thawngṭha bia ka chim hi Bawipa na ka zaangfahmi cu keimah nih ka tuah bakmi lawng chim ka hmangmi khi cu. Mah nih tuah huha lomi chim a ka ning takmi cu. Ka pa sualnak vialte zong vuleipi then in thawngṭha ka chim ko. Keimah tlanval le sualnak zong vuleipi then in hi live an thlah peng caah ka than dih. Zirongah a piang ther ko nain Pathian bel nang a thuhmi kan tam tuk. Cucaah cun ka lung a fak tu ka thanh tawn. Cucaah fimnak a baumi nan um ahcun a ti. Sihmanhsehlaw fimnak, fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thla cam sehlaw Pathian nih a pek ko lai a ti. Jem a ngan pakhat hme panga Bawipa ka fale ka nupi le hi nangmah duhning tein ka hruai khawh nakhnga fimnak ka herh ee. Solomon nih Israel mipi hruainak ca dingah fimnak a hal a pek bak. Sa a thong reng lo in a thah. Nikhat ah asala kum khat ah ni 3 le ni 60 le ni nga am va si ko. A thong reng lo rai thawi hnu bak ah Solomon zeidah hi bantuk vialte rai na thawinak a hal duhmi si rak ka chim tuah. Na mi Israel mi vialte zeitindah ka hruai khawh lai? Leidip nak a tam deuhmi hi fimnak ka herh a hal bak. Bawipa ai lawm tuk. Fi rumnak nak hal lo, minthannak nak hal lo, ralteinak nak hal lo. A halmi nih Bawipa lawmter tuk caah kan pek. Na ka hal lomi zong kan pek chih. A rum bak a min thang bak. Cucaah Bawipa ka fale hi ka hruai thiam hna lo. Ka nupi ka hruai thiam lo. A fim tukmi pastor vialte an sau dah si Bawipa Jesuh Khrih evangelist vialte kan sau dah si Bawipa Jesuh Khrih Jesuh sinah dakaw kei zong kum kua kum hla nun ka cawn cu Bible siang ka kai lo nain amah Jesuh kutai sinah dakaw rawl ul thlacam Bible rel bakin kum hra reng lo siang ka kai ve cu kan rak temtuarnak vialte hi aw chim ahcun khuaruah dawh si in awk ṭha lo dawh aw rawl kan ulmi Bible ca kan relmi thla kan cammi toidor nun tangka kawl kan kawl mi ngaihthiam a har tuk kan kawl Bawipa nawl ngaih kan kawl nupi le dawt fale dawt nun kan cawng kan cawng i kan van kal tikah cun Pathian nih hi tluk phungchim a thiam lomi kan aw thluachuah pek ahcun mizaw tam tuk a damter hna nu le va kan i ṭhen bak cang lai timi tam tuk an i fonh hna zuri a hruh bak i hrutmi a thi dingmi hell tla a mol bakmi tam tuk a thlen hna cu cucu minung kan aw Pathian nih thluachuah pek lo cu ngah lo te cu thluachuah peknak ding caah nun tam taktak kan cawn ta cu cucaah hika hin nanmah le nanmah hleng hlah u ahohmanh nih Pathian wait nanmah le nanmah hleng hlah u ahohmanh nih Pathian a hleng kho Pathian a hleng kho lo ti mi nih a tuhmi cu a zun ko lai ti Galati ngan paruk mi pasarih na tuhmi na zun te lai. Atu ah nu le pa tampi cu ka fa chim ngai lo ee, Bible carel huam lo ee, zan a lawi duh lo ee, a timi a ka chawnmi an tam tuk. Ka zaang an fak tuk. Kei nih zei ka ti? Aw, nan tuhmi theipar hong keumi pe si cu. Na lungput ṭhat lonak chung chuakmi. Hi tluk kan lungput a ṭhat lomi hi mi tampi hi thinlung sersiam dih kan cawn te lai. Nun remh Rawl ul, hmur ul, nun ul. Nun tam tuk cawn a haumi kha kan zia ṭha lomi vialte kan chunglei nun rem dih vancung pennak Pathian pennak kong kan cawn te ka chim ti lai. Kha vialte na rem lo ahcun na thin tawi hi na fa in cawng si den na lawh lai. Bible te rel na huam lo man, chungkhar pumpi na huam lo man, na rak din ei man, na tuahmi ṭha lomi theipar kha a hong keumi tete hin si ko cu. Innpa chakthlang tumi si lo. Galati ngan paruk me pasarih ah mi nih a tuhmi ca zun ko lai. Nan fale kan fale chim in ngei lomi an sualmi tham cu kan tuhmi hong keumi pei si ko cu. Kha a tanglei kan chim ṭhan lai. Nu le pa nih kan tuahmi te hi zun ṭhan a si. Innpa chakthlang tuhmi si lo. Miding mifel pa uh, lai mi piangthar bak a simi cu thluachuah hmu ko. Asinain miding fel lo mi piangthar pawl thluachuah hmu lomi an tam tuk. A piangthar ko nain fasual neimi an tam tuk. A piangthar ko nain va le upat thiam lomi nupi le upat dawt thiam lomi an tam tuk. Pulpit cung caan hman thiam lomi kan tam tuk. Nun cawn, nun cawn, nun cawn. Nun sersiam, nun remh a hnu tampi kan cawn te lai. Pathian. Pathian nih parang ah ka pekmi kha ka hman i innsak a thiam ngaingai mi bantuk in innsaknak ding hram ah khan ka bunh. Cun a dang pakhat nih a cungah khan a run sak. Sihmanhsehlaw zeitindah kan sak ti kha ahohmanh kan i ralrin cio awk a si ti. Korin kuat khat a ngan pathum a hme pahra. Inn kan sak tikah zeiruang dah fek seh kan ti, thing ṭha kan ti, pingkadu thir kan ti. Zeiruangah fek seh tinak si cu. Cuticun inn sak thiam ngaingai mi bantuk inn kan sak tikah khan hleikhatnak ah zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram ca khan a chiah cang i hramdang zeihmanh chiah awk um ti lo ti. Jesuh Khrih kan hrampi a si. Jesuh lo vancung kai khawh si lo. Thlacam zong amah min cam a hau. Jesuh chungah hram bunh zeitindah kan bunh lai? A tanglei kan cawn thluahmah lai. Ṭhut bu na ngah lo, ka piangthar ti lo ngah lo. Pianthar born again si cu thi hnu vancung kainak, vawlei cung thluachuah munak zong si lo. Vancung kainak lawng si. Cu ruangah Jesuh nih zei kan ti? Inn kan sak tikah mu fek tein kan sak duhnak ruang cu fek seh hmai le thli zong nih hran thlu ko la seh tinak si. Khrih chungah hrambunh fek tein inn sak timi kha kei zong Bawipa nih kum riat kum kua ka sakter ve cu. A rak ka sakter le a ruak ka thei lo. Susi tama ka si. Tangka tomtom a kawl bik si cu. Kha vialte hlawt tiang tiang in atu ah inn le lo man tuak lo in hrut lak Pathian ka kawl ca a ka hman bak ve cu. Kha sia cun ka zei ti Luk a ngan paruk a me 46 ah zeicahdah zeicahdah nan nih nih Bawipa Bawipa tiah nan ka ti len ko kan chimmi hna nan tuah ṭung lo ti. Zumtu pawl nih zei ruang dah Bawipa Bawipa nan ka ti len ko kan cawnpiakmi hna pakhat man nan tuah ṭung lo ti. Zohhmanh law hi kan zarhpini chiarte pastor te nih kan pastor te nih an kan cawnpiakmi khi theih ngaih sawsawh si loin tuah taktak si lo i nunpi taktak si lo zeitluk in dah thluachuah kan hmuh hnga. Cu hlan i revival crusade nan tuah lengmang mi hi i nunpi dih law zeitluk in dah thluachuah kan hmuh lai. Hi kan zeiti zeicahdah Bawipa Bawipa nan ka ti len ko kan cawnpiakmi nan tuah ṭung lo ti. Laimi hi a cawn ah van kan tawng cang a cheu kan pale ṭha maw ṭha tuk. Phungchim thiam ah a makmi kan tam tuk cang. Ahodah thiam thiam lo timi a ngei zong kan thiam tuk. Zeidah kan chambau? Tuah a haumi kan tuah lo. I ngaithiam u ti le kan i ngaithiam lo. I toidor u ti kan i toidor lo. Nan nupi le daw hna u ti kan daw thiam hna lo. Na vale upat kan thiam lo. Ka nawl ngai u ti kan ngai hoi lo. Nan pum thiang thlarau biak si thianter u ti kan thiangter lo. Pathian duhning Pathian biami si loin kanmah duh Pathian kan biak. Bible he ai lo lo. Cucaah Bawipa, Bawipa nan ka ti lengmang mi hi kan cawnpiak mi hna pa nan tuah ṭung lo ti. Tutan zong ah hin sia chum nih a kan cawnpiak i a ṭha ngai timi nih thluachuah nan co lai maw nemmam nemmam. A tuah taktak tu lawng nih thluachuah nan co lai. Atu pa kong kan chim, thaizan lei kan cawng cuahmah rih lai, chim ding a tam tuk. Tuzan i pa kong kan chimmi vialte i fale cungah tuah taktakmi, nupi le cungah tuah taktakmi lawng nih thluachuah kan hmuh lai. Cucaah kan zei ti? Ka sinah ra i ka bia a ngai i a zulmi hna cu zeidah aa lawh kha kan hmuhsak hna lai ti. Ka cawnpiaknak a thei i ka cawnpiakmi a tuah taktak tu hna cu ti lung cung i inn sami pa bantuk an si ti. Lung cung inn sak a fawi ṭung lo Pathian fale hna. Lung cungah khur a comi pa bantuk a ti cu. Kha na piangthar cang a cheu khamnak nan co cang. Khamnak co ciami mu atu ka mi thi hell nan tla bal lo cu. Hell zong cuti men tlak si lo. Vancung zong cuti men kai si ve lo. Cu ruangah atu ka dir tikah hin khamnak a co ciami hmai thawngṭha ka chim. Khamnak co bak rih lomi cu khamnak thawngṭha cawnpiak an hau. Khamnak a co ciami cu mi cu kan zia cu chia tuk le bu ṭhen zong zei rel lo, nula ṭhen zong zei rel lo, inn lam fan zong zei rel lo, tazacuai zong zei rel lo, i uah lungput zong zei kan um tuning hi zo law kan chim ti lai. Cucaah lungcung khur lungcung i khur a comi pa cu a cawh a har tuk a cawh a cawh i a bunmi tung cu zeihmanh nih thlu kho lo ti cu thlipi a hrang ruahpi sur a fen kho lo ti. Keimah hi mi nih thangchiat soisel nih a ka tei kho lo. Tangka lem khawh ka si lo, inn lem khawh ka si lo, motor lem khawh ka si lo. Rumnak lem khawh ka si lo. Zeiruangah lung cungah inn ka rak saknak a sau tuk cang. Susi dawr ṭha ṭha nak Pathian ka duh deuh. Nupi le fale dawhdawh kan nei cio. An sin um caan kan nei lo. Miphun dawt timi zong hi ka daw bak ve cu. Dawtnak lakah sang bikmi cu hell a tla dingmi vancung kaiter cu sang bik si. Ka van chia ko si. Cucaah lungcung khur caw a fawi lo. Lungcung khur zeidah si? Fale ca rawl ulh a fawi ṭung lo. Nikhat ah nazi cheu tal nazi pakhat tal Bible carel fawi ṭung lo. Nupi le pal cu ba zong ngaihthiam. Ṭhut buluk lang nga lo te. Innchungkhur kar pumnak tuah lengmang. Zarhpini lunglawm tein nuva le va family biakinn phak zungzal. Lungcung khur caw. Fek te na bun ahcun aw zeihmanh nan thlu ko ti lo thluachuah rak kan pe Bawipa nawl hau lo. Na fale pianthar an za lai Bawipa nih a caan za lai pianthar ter lai. Tangka nan a thei tuk. Kan thlacamnak mi zudam innchungkhur kar dam a thei tuk hal hau lo. Kha sihmanhsehlaw ka cawnpiaknak thei ko nain a tuah ṭung lomi cu ti. A ṭhat ning ti ṭung pakhat tuah ṭung lomi cu Bible tel ṭhatnak kong rawlnak kong kan cawn thluahmah hna lai. A thei ko nain a tuah ṭung lomi cu ti. These cungah inn sami bantuk an si. These cung inn sakmi cu aw pulpit cung in na mui ai dawh ngai ko lai nain necktie na dir ko lai nain aw mi ngaihthiam a hau na ngaithiam nai sai na la lo. Toidor hau nai toidor kho ti lai lo. Na nupi ni zohchun awk tlak a hau na si kho ti lai lo. Rianṭuannak mi thin tawi pa, fale hmanh ni zohchun awk tlak salomi pa na si cang lai. Ka lawng na tuahsernak ai dawh lomi si cang lai. Cu Jesuh nih ti cu. Tang Pathian nakin tangka na duh deuh lai. Nan innchungkhur khar cu America ah um ko nain thinlung a zawmi thlarau zawmi nan innchungkhur kar Bawipa ai lawm ti lo ahcun innchungkhur kar hi a nuam lo tuk cang cu. Cu ruangah na fa thlen tim hlah, na nupi thlen tim hlah, innchungkhur kar ah pa bik nangmah kha thlen hmasat bak i zuam. Nangmah thlen hmasat i zuam cu ca ka chim tawnmi cu Mathai ngan hlei thum relak hlei ko ah thlaici vortu ban bia a sullam kong kha kan hmuh. Lamril ah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei cu a thei i a sullam ngal ṭung lomi kha an si. A chungah tumi thlaici cu miṭhalo pa nih khan a chuah dih. Lungtamnak hmun ah tlami thlaici cu vancung pennak kha a theih cangka in lungtho ngai in a cohlangmi kha a si. Sihmanhsehlaw a chungah hram a thlak lo caah sau a rau lo. Cu kong i harnak le hremnak a hun ton tikah a ngol zau. Hling lakah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei cu a thei i sihmanhsehlaw hi vawlei cung khuasak tintuknak kong i lungretheihnak le chawva duhnak nih cu bia cu a thah i a thei a tlai lomi kha an si ti. Zumtu thei ṭha tlai kho lomi kan tam tuk. Zei thei tlai? Dawtnak thei kan tlai kho ti lo, mi ngaihthiam thei kan tlai kho lo, Bawipa nawl kan tlai kho ti lo. Ziaza ṭhat dinfel kan tlai kho ti lo. Thei tlai kho lomi. 23nak ah cun cun vawlei ṭhatnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong a hngalmi kha an si. Thei kha an tla i a cheu cu a let 100, a cheu cu a let 60, a cheu cu a let 30 in an karh, an tlai ti si. Cu ruangah kan pale vialte hna, na fa siam tim hlah, na nupi remh tim rih hlah, nangmah pakhat bak kha i rem. Zohhmanh law, hling, lung, lamkam bantuk minung zong rak si hmanh a poi lo. Tutan cawnpiaknak na theihmi hi thlacamnak in na zuan hnawh lai, kan cawn lai. Lamhril bantuk minung zudin hmangmi pa zong rak si ko. Kuak zuk hmangmi mithin tawi pa, fale nih khuazei zawn mi zohchun awk tlak lo pa, nupi le a straight termi mi pa zong na rak si ko lai e. Hling lung lamkam lamkam ah cun thlaici thlak te a keu kho lo. Kha bantuk pa zong na rak si ko lai. Bible carel huam lo pa. Sometimes zudin hmang pa zong na rak si ko lai. Lung bantuk i thinlung a hak taktak mi, nupi le cung i pal cum ah zong ka palh ti zong a duh bak lo mi, a hrut mi zong na rak si ko lai e. Hling lakah cun lung lakah thlaici keu kho lo. Hika chim ṭhami cu lung lak zong keu kho lo. Cucaah lamkam zeitindah kan tuah lai? Vaitum in caw dih hau, le dih hau, cu hnuah American ram ah ti toih hau, vawlei ṭha toih hau, cu hnuah zeidah si rih? Lung lak zong kha lung kha thirfung kal dih hau. Vawlei ṭha ser a hau. Cu hnuah hling vialte zong vah dih mei duah dih vawlei ṭha ser hau. Cu hnuah cun kan caw kan caw i thil ṭha an keu. Vawlei ṭha kan i ser. Zeitindah kan cawh lai? Nikhat ah nazi a cheu te tal, minute 45 tal Bible ca rel loin rian tuan kal peng hau bantukin nikhat ah nazi cheu tal Bible ca rel lo i pa nih zeitindah thlarau lei kan ṭhan khawh lai? A lam um lo. Zero malit motor i cawk lo datsi rawn lo rawn lo chiam he a kal bal lai lo. Hi telephone hi ai hui speaker hi power solo ai chung kho lo. Bible carel ṭhatnak kong zong kan cawn lai. Cucaah mi zei bantuk mi piangthar man Bible carel lo thlacam lo ahcun zei thiang thlarau ṭhawnnak zong nei bal lai lo cu. Khamnak na co ko lai nain mithin tawi pa. Cucaah nikhat ah nazi cheu tal Bible carel nakin ti kan i toih cang lai cu kan lung vialte cu kan coih dih cang lai cu. Rawl kong kan cawn lai, rawl kong kan cawn lai. Atu khua kan tlawnnak rawl kong kan cawnpiak hna mi tampi an zawtnak zong dam dih. An thirifa zong a dam dih. An zawtnak a dammi tam kho dih. An kengfa zong a dam dih. An thika in dam. Rawl zeitluk in dah Mirang pawl zong nih rawl mu Pathian zum lo hmanh nih kha vialte kha rawl ulnak in nikhat ah nazi cheu te tal Bible carelnak in thlacamnak in riantuan aho bantukin thlacam Bible rel ah a pahnih fon ah minute 45 tal thlarau ti toi peng nakin lung vialte kan coih dih hna lai. Kanmah kha piangthar tiang lawng si loin Bible carel a hmangmi pa, thlacam a hmangmi pa, mi ngaihthiam nun neimi pa, ai toidormi pa, chira chika felte pemi pa kan van si cuahmah tikah kan fale nih eh ka pa ai thleng bak timi na van si tikah na nun kha an hmuh cang lai. Nangmah nai rem cikcek hnu ah na fa lung bantuk a simi na nupi mithin tawi simi le zeidah na fanu thling bantuk simi vialte a rem khotu na si lai cu. Nangmah nun a um lomi pi na cawnpiak lam mi hna cu Bawipa nih thluachuah pe bal lai lo. Pathian bia ning si lo. Hringtu nu le pa nih hin aw nan fale tampi bia nan ruah hna i an i thlen khawh lomi khin nan aw cu hi Pathian nih thluachuah pek lo cu aw. Pathian pennak kawl i thla cami Bible ca rel bakmi Pathian duh ning te nungmi hna hi kan thlacamnak a tawi khawh chung tawimi Bawipa nih mizaw damter hna cu. Hi kan tuk Australia thla kan cam lan dam cu tuak hman. Mizoram ah thla kan cam lan dam cu tuak hman. Rengkun ah thla kan cam tluk vanlawng in nazi 20 reng lo chimi an dam khawh hnga. Nu le pa bia ca kan duhmi hna cu nanmah Pathian duh lo ning in mi thin tawi duh pa um bu khan na fale na cawnpiak mi hna kha Bawipa nih thluachuah pe bal lai lo. Nupi le fale daw bak mi nih cun Bible ca nan kan rel bak hau. Thla kan cam hau, roi tin zong kan ralrin hau, mitku zong ṭha ding kan i hau. Zuk hmawm tong lo mu fel taktak in nun. Cucu nupi le fale dawt bak si cu. Kha cucaah Bawipa nih kan zaangfah seh. A let zakhat na tlai khawh lo zongah 50, 60, 30 tal a hong tlaimi na si tikah nangmah nun a ummi te kha zoh law na fale nih Bible carel nun nei na seh ti na duh, nangmah nih na huam lomi pi cu ka fale ngaihthiam nun i nei hna seh ti na duh, nangmah ngaihthiam nun na nei maw ai kha? Kan fale ṭha hna seh ti kan duh cun kanmah kan ṭhat hmasa thau cu. Kan fale rawl cem nun nei hna seh ti nangmah ti na nei maw kha? Vei mu khual ka tlawnnak a voi tampi tete khan tawn. Khua pakhat ah rawl hawn an ka kawh. An motor ṭha tuk, inn ṭha tuk, an sushi dawr ṭha, an sushi dawr a ṭha tuk. Asinain an pa nih thlacam a cah le sazapa sia chu maw kei cu ka nupi ka duh ti lo ti ko ka daw kho lo a ka ti. Amak tuk. Ka khuaruahhar taktak. Zei ruangah ka ti le zeitik hmanh ah rian ka ṭuan ka hong lawi ah hin ka duh ning na ka tuah bal lo ti cu aw. A si maw van ṭhu rih ka ti. An nu kha van dir ve ka ti, thlacam ca ka ti, rawl hawn in ka kawhmi si cu. An nu nih timi cu kan pa nih hin voi thum bak a ka ṭhawl cang ti, kan duh ti lo chuak ka ti ti. Ka nu le ka pa nih an ka thih takmi ka si le nung nga ngak ṭaṭa ka si caah na thawng ṭha chim ka ngai tuk cang le ti. American ram ah nu le pa nih ṭha ti umpimi fale man an sual tuk va si kaw. Ṭhentakmi cawnpiak lo huaha mi zit an lawh lai. Timi na chimmi zong rak ngeih dih caah hin nung nga ngakṭah si hi a har tuk caah keimah i ngakṭah ka fal ngakṭah ka duh lo caah ka inn peng ti. Kan YouTube i van hme ahcun nangmah lawng te na chuak ti. Asinain kan pa cu sushi tuah caah a ngai bal lo ti. Le an pa kha ka timi cu A si thu rih ka ti. An pa ka timi cu na nu na fa he na dawh fa pathum nei cu. Kum 14, kum 12, kum 10, kum 10 pa kum 10 ka pass cu. Na fanu na daw maw ti le daw ti, na daw lo ka ti ka dawt ko ti. Fadawt timi pe na lungfian lo hi ka ti cu. Zohhmanh law na fanu hi va a nei te lai. Va a nei te lai i mipa nih a ṭhawl bak te lai. Zeiruangah nupi ṭhawl hmang pe na si hi. Na fapa hi nupi nei lai, mi fanu a ṭhawl bak lai cu Bible kal ning bak. Bible cu na tu bang na zun lai ti lawng te si dih. A ka zoh le khuaruahhar. Zohhmanh kan chim la ka ti. Na nupi kha inn ah nga inn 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 chung ar zoh mi si ca kan nu vei mu ka hong lawi tikah hin daw tein rak i ṭam. Thla rak cam na fale rak zohkhenh na fel tein. Ka hong lawi tik inn ka hlam tein rak ka dong. Mithmai ṭha ka hlam hi. No nem ka hlam na ti lai. Inn chung kar pa cu nupi le khualtlung maleng chut thiam a thiam lomi zong a thiamtertu ding. Hell tla dingmi zong vancung kaitertu ding. Pei kan si cu. A ṭhu a ka zoh ngam lo. Bawipa nih zaangfahna caah an Khrihfabu voi hnih ka kal cang. A hnung cem ka kal zong ah timi cu a sala a voikhatnak ah sia chum na kan sawmpiakmi hi keimah ca nan sawmmi si. Hong hlah selaw kan nih chungkhar cu kan dih cang ti. A kum ni na ka kal zong ah ai lo ka thlarau hong tol lio na rak ra ti. Home crusade in ka kal kho lo. Cu tluk cu minung kan pem lo caah nupi le dawt cu Pathian dawt pei si cu. Fale dawt cikcek cu Pathian dawt pei si cu. Zeiruangah mah pommi nupi le fale man a dawt thiam lomi Pathian ka dawt timi cu ka zumh lo phun bak si. Zeiruangah Pathian cu tangka nak zong ka duh deuh ka test tuk cang. Cucaah cun minung tampi nun kan cawng lo. Kanmah kan i rem hnu ah toidor ngaihthiam kan van nei Bible carel nun kan nei hnu ah kan fale kha ka fale Bible kan rel hna lai. Thla kan cam hna lai. A ti khomi pa kan si lai. Chungkhar pumnak tuah biapi tuk. Cu cun hika zawn ah chimmi cu ka fapa ka bia cu i chingchiah hna law ka nunning hi zohchun tuah. Phungthluk bia ngan 23 relnak 26 ah kan pale vialte hna kan Bible carel huam lo hi kan fale nih cawn hna sala zeitlak kan lawh lai. Kan thlacam huam lo hi kan fale nih kan cawng hna zeidah kan lawh lai. Kan thin tawi hi thinhan ah mui lang awi lang kudi lang ah zeitin dah kan fale nih kan celh lai. Kan ziat na khai nih hmawm hi na fa nih hmawm ve se na celh lai maw? Na kuak zuk man hi na biar nin man hi na fale an cawn ah na celh lai lo. Tuah hlah, a ṭha lo tuk. Kan pum thiang thlarau biakinn a sinak kong kan cawn te kan cawn te lai. Ṭhathnemnak nei lomi kan tuah. Cucaah hika hin ka fapa ka bia cu chinchiah hna. Ka nunning zohchun tuah. Na lungput ṭhat lo an cawn an na ceih tlung lai lo. Camping crusade tuah lengmang zong i pum duh lo i cawng sen na cel lai maw? Na nupi lungfa ter lengmang tuak lo a cheu nutung pawl ah ka chawn mi an tam tuk. Kei kan pa cu mu an ti. Lai lei ah chungkhat tampi family he dir ve mi kan si unau tampi kan nei. Ka u aw ka nau aw ka ni aw ka nute ting khat ten kan sifak tuk le rak ka bawm. A ka timi an tam tuk ti. Kan pa hi ka chungkhat pawl tang ka kuat ai tim bak lomi si ti cu. Cu hruh bak si cu. Nupi pakhat te lawng duh, nupi le chung a daw lomi cu zeithla chung an hmu lo ding. Nan hmumi man hi ei lo it lo i Bible carel zong huam lo viar, thla zong cam lo pet i thazaang ban nan hmu ko la cu. Pathian thluachuah si lo. Pathian thluachuah timi cu pekchan nun nei hna hi mu. Va le chung dawt thiam, nupi le chung dawt thiam. Kan nu, na chungkhat bawmh hau men um maw? Thluachuah um tuk cu. Na nupi nih tangka kuat a duh tukmi a chungkhat um ko nan a kuat khawh lo cu a lung a fak cang a zaw cang cu. Zopiak thiam a hau. Va le chung dawt thiam hau. Nu kong kan cawn tikah tampi kan cawn te lai mu. Cu ruangah a cheu cu pakhat nu ina cu ti a lung a fak tuk. Fa pathum kan nei cang. Kan pa hi pulpit cung biachim a thiam khawh ning khuaruahhar si ti. Inn chungah cun ka cel bak lo cakei bak si ti cu tuak hmanh. Ka chung le tang ka kuat timi a tim ai tim lo ti cu. Ka nu le ka pa an zawt cuahmah zongah ka van chim ah thinhang colh ti cu. Cu bantuk cu zei thluachuah me kan hmu hnga? A thiam lomi kan tam tuk cu nun tampi cawn hau. America ram ah nupi le nih pa nih duh lengmang mi zong hi ruah awk tam tuk cu. An chungkhat tangka kuat te hna an duh caw. An thinlung a zaw an val in pressure an pek tuk hna tikah an stress tuk cang cu. A cheu depression te hna ngah cu. Zirong khual ka tlawng tuk keimah nih ka thei cu. Kan nupi nih kan aw an hlam tuk cu aw. Kan aw thlum an duh tuk cu. Laimi nih kan thei awk simi cu nu paopaoh nih dawt an duh dih, aw thlum an duh dih. Pa nih upat pek kan duh cu. Hmaizah kan duh cu. Nu zong nih pa kan sinak kha upat pek ziat thiam nu sinak dawt ziat thiam tuk hau caw. Cawnpiaktu nih nu le va he kan i ka dawt tian in au la ti si. A ṭha he? Kan i au cio po. Ka dawt ti au ṭung nupi le duh lomi tuah lengmang si dawt si la hrokhol dawt si ka bantuk cu. Nupi nih kuak zuk duh lo kuak zuk peng. Zu din duh lo din peng. Leng na len lengmang ruang inn chung a buai ding ah leng hlah ca. Zu na din lengmang ruang inn chung ai rawk ding ah ding hlah ca pasal. Zu ding mi kan si cio kan mah zong mu. Nupi le dawt timi cu an duh ning te nun piak. Fel taktak nun piak. Pathian dawt timi cu kha si ko cu. Cu ruangah thaizing thok cun ka fa nih kha zo. Atu cu kan pale vialte hna ihnak khaan te ah na khum nai bil i fa panga na nei i an min chim te i Jesuh min in thluachuah na pek hna thla na cam langmi aw kha na fale na kaw chung a lut peng cang seh ni chiar te hme te aw huam caan ti si lo cu aw ka pa hi thuden cungah ni chiar tein Bible ca rel lengmang an mit bak nih hmu cu aw nangmah man nih na huam lomi na fale huam ding cu a sullam ni la lo. Nai zong ah Australia kal ah Australia nai zat hong tlung cu mu tete ka khan cu. Ka fapa Ephraim ke tu kum 17 si le Bawipa nih training rak ka pek le hon zingka tin tho peng mi ka si ka si tikah rian ka tuan lo Bible ka rel peng kha ka cam ka duh deuh mi hi computer in ka tial pa ballpen kai tial pa ka fapa nih khin mirang holh in lai holh in ballpen kedan a parafa timi khi lai holh in chim a duh le thiam ti lo. A thiam lo tikah papa kan chim la ti ka herhmi ballpen hi mu ti ka ngakchia lio hi can te ka rak si lio i zingka siang kai thawh ka hon i hika na rak thut mileng kha na thut i ca na rak tial lengmang khan ballpen a parafa mi te na hman tawn mi kha kan hal mi cu si cu ti ka mitthli a ka thlak bak. A ruang cu a pa nih rawl ka rak ul lengmang mi le Bible ca ka rak rel peng thla ka cam peng mi kha a thinlung chuah riak peng cu kha ca khan innchungkhar pa le nih kan zia kan nupi nih voikhat thlam an cam ahcun pasal voi nga kan cam awk si hnga lo maw? Kan nupi le man tluk an i man lo ah Bible ca nih pa nih cun rel ding pe su ka man i pe rel deuh ding si cu. Minung tampi kan pem lo. Cucaah thaizing thawk in na thlacam, na Bible rel, na rawl ul, Pathian ca caan na pekmi kha na fale an hmu bak hau. Na ngaihthiam nun, na toidor nun, na thinlung thian, na dinfel, na chera cheket pek fel vialte kha na fale nih an hmu bak hau cu. Na tuah lomi pi na fale na cawnpiak lo mi zeidah santlai, zeidah sullam nei lai? Piangthar ti lawng a za lo te. Ka bia i chinchia hna law ka nunning zohchun tuah. Ka fale ka nunning zohchun u. Ka thinhan zong ka langhter lo hi ka Bible carel zohchun. Kan nu ka dawt zoh hmanh, rawl kan ul piak lengmang mi zoh hmanh. Zeitluk ka thinhan zong a langhter lo tein ka chung ka khum i tei khawh kai zuam in na hmu ko lo maw? Ka dawt i cawn mu. Nupi le fale ca tuanbia ṭha ṭial bak mi si kha. A biapi taktak mi atu ah minung tampi nih kan tlolh mi cu. Cucaah nangmah kha ṭha tein i ralring law na cawnpiaknak zong kha i ralring fawn tiah a kan cawnpiak. Timote kuat khat a ngan pali hme nga nangmah kha i ralring law na cawnpiaknak zong kha i ralring. Hi kan American kan fale hi ka pa Pathian na kan biakpi lengmang mi hi ziah thla na kan campi lengmang mi hi Pathian um taktak nak kong a um taktak mi hi van tette van ka pian hik in te si na pia lai mu kha piok na nei lo cun na vai vun na la ngakchia pawl. Ka fa ni chiar te Bible ca ka rel mi hi zo man hi minung Pathian ne kan ser Genesis na hmu ko lo maw? Jesuh thawhṭhan na hmu ko lo maw? Pathian um taktak nak kong ti na pia khawh na lengmang lo sia cun zeitin dah na fale kha na cawnpiak kho hna lai lo. Practical bak a nung min so vei aw fale hi kum 14 kum 15 kum kum 18 hrawng a nei rih lomi cu nan thei lo do si aw. Azi nan mah dalar hrim zong ah hin hi nu si taman tam tuk hin nan thei ko lo maw? Pa aza amol min tam tuk cang thei ko lo maw? Keimah hi a ken kiba kalmi ka si le ka thei tuk hi a ka chawnh peng hi. Ka zi ruangah Nu le pa Pathian kan kalraknak sau tuk cang. Bible ca kan rel lo tuk kha kan cam lo tuk. Khua zei zawn hmanh ah fale zohchun awk kan tlak ti lo. Cu theipar lawng tein si kha. Nanmah dalat khua hin aw. Minu pakhat nih zei a ka ti. Minung hi ti bak in thi thinlung retheihnak thi ko selaw ka thi cang lai ti cu. Depression a ngah cang cu. Zeiruangah a fanu pahnih pei si dama in suah cu. Ka thi cang lai ti cu. A ṭap zungzal ko cu kha. Ka chim tawnmi cu dum kan tuah tikah hin kaltak ngah lo. Cawvuat a hau mitsur kung pakhat ka chim si ahcun a hong ṭhan tikah a nge tampi tlai khawhnak a nge chiami cik hau. A ruangzamnak tuahpiak hau, vawlei ṭha toih hau. Orang zong sia phunphun vialte kan tuahmi vialte kha dum kha kul lo kha lo pin kaltak ngah lo. Innchungkhar fa panga kan ngei example ah fa panga kan ngeimi kha hrinso ngah lo. Thei ṭha tampi an tlai khawhnak ca dingah khamnak thawngṭha cawnpiak an hau. Thlarau ti toi an hau, ngaihthiam nun toi nun cawnpiak an hau. An i palh tik ka fa nai palh. Pathian um taktaknak kong hi ka nai ṭial hi van le vawlei siang nan va cawn via zong in minung kan chuak ti minung kan chuahnak na hmu ko lo maw Genesis chungah hi fel tein thlarau ti na toih lengmang hna lo ahcun theipar ṭhan tlai kho lai lo. Cucaah thingkung kan cinmi kan dum pawl cu pakhat hnu pakhat ti toi lengmang thlawh lengmang hau bantukin innchungkhar na nupi kha a lu cungah na pek na pek lai. Bawipa nupi ṭha te na ka pek ca kai lawm tuk ee. Amah hi nu hi amah hi ka co kho ruang na ka pek ruang hin fanu fapa ka hring kho. Nupi ṭha ka petu Bawipa tiah lawmhnak bia na chim bal lo chim. Bawipa ai lawm lai. Chansaunak nunsaunak a cungah tlung ko seh. Fale cawnpiak zia thiamnak Bawipa nangmah nih bawm ko. A va ka ngaihchiat tikah a ka lawmter khotu si ko na nga Thiang Thlarau nangmah nih zaangfah ko. Na fanu cungah i ṭhial, Bawipa fanu na ka pek ca kai lawm tuk, fapa na ka pek ca kai lawm tuk. Nangmah sin ka hmuhmi an si ca. An fimnak ah Bawipa nangmah, an i dawhnak ah Bawipa nangmah. An rianṭuannak ah ṭuanpi hna, an kalnak kalpi hna, Bawipa sinah chan zungzal, chan zungzal. Thlacamtu nangmah le keimah zong kan nun i rem. Theipar an hung keu ti lai. A cheu nutung pawl nih an ka chawnh tawnmi cu ka zaang an fak ngaimi cu kannih kan pa cu nupi le a kan duh lo salo a kan duh ko nain a thiam lo an ti si. Ka ti tawnmi cu ihkhun cungah nu le va kan van i tikah nupi le ca caan pek hau cu kan aw nem pek a hau, dawtnak bia ruan hau, Pathian bia ruan hau. Ihkhun cung i siknak hmun si lo, mi kong ceihnak hmun a si lo. Kan duh kan dawt tinak hmun a si. Telephone zau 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 i mitku i phone ching hil ti si lo cu aw. An tam taktak lai mi pa lai pa pawl lai nu pawl. Min nih cel lo tiang zau zau zau. Nupi le zong chon ti lo. Chon zong i leh ti lo. An khat an khat keimah vawlei cung khual ka tlawng dih hi. Cu bantuk in chung ah zeitin dah dam khawh lai? Ihkhun cung kai tikah nupi le ca caan pek va le ca caan pek hau. Pathian ca caan pe bak mi pa. Chungkhar pumnak caan pek huam le huam lo si lo. Huam zong huam lo zong tuah. Fale ca caan pek. A biapi taktak. Kan i dawtnak hi lungthin tak tein a si awk si. Thil ṭhalo ka hua hna u law thil ṭha kha i tlaih peng hna u. Korin Roma ngan 12 me pakua. Kan i dawtnak ka lawng ka dawt ti si lo. Kan i dawtnak tuahsernak ah lang bak. Ka ti tawnmi cu Pathian hmai le minung hmai ah pasal ṭha si duhmi cu Bible he ai ṭhen lomi pa kan si lai. Thlacam he ai ṭhen lomi pa kan si lai. Bible cu scientist hmanh in thei khawh ṭung lo. Lawyer tampi zong nih thei khawh nai sai ṭung lo, American mifim thei ṭung lo. Thlarau bia hi. Cucaah kan i duhdawtnak hi tuahsernak bak i langmi. Kan nupi le an pal tikah ngai thi. Tuah ko law, nupi le an ṭhat deuh lawng i dawt, an ṭhat lo deuh dawt lo. Cu bantuk cu vawlei cungah a si ko hnga maw? Nupi le an pal peng lo, va le an pal peng lo, ai chawng lengmang ding si sinain ruah haumi cu ka nupi ca phurrit tuk ka si maw? Ka va ca phurrit tuk ka si maw? I check lengmang hau cu. Khatakhan kan ti siah cun innchungkhar a dam tuk. Thil ṭhalo ka hua hna u ti. Thil ṭha ka tlaih hna u. Kan i dawtnak cu lungthin tak in tuahsernak bak a langmi si awk si ee tiah ti. Na tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u ti. Korin kuat khat a ngan 16 a hme 14 ah kan tuahmi ṭawan i a phung le lam tlai so in vale sinah tuah nga lo, nupi sin tuah nga lo. Na chung ummi dawtnak in na tuah maw? Zum lo tu hna zong nih an tuahmi bantuk na tuah. Pathian zummi kan si caah Kan chungah Pathian thlarau um caah kan chung mi Jesuh dawtnak in tuah. Dawtnak kong kan chim ah kan chim tawn cu. Hika kan pale vialte hna hi nan nupi le nan fale nan daw hna maw ti usila daw nan ti ko lai ee. Hiti daw sawsawh tham cu Pathian um lo timi zong nan nupi le nan dawt ve ko ṭung hna, fale dawt ko ṭung hna, IS man nih keng man in dawt ko hna la cu zuri pa man nih. Nupi le fale dawt timi cu an ca rawl ul piak. Thlacam Pathian ṭih piak. Hi kan kan pale vialte ka nupi ca rawl ka ul i ka mitthli tla bakin thla ka cam piak timi kan um maw? Ka tuah lengmang mi dawh ka chim cu. Na chungchuak na thisen man an zaten vancung kaimi born again a simi an si ko nak dingah mitthli tlan thla na cam maw rawl na ul maw? Fawi te kan ngah lo hi. Atu le bang thlarau mang tam tlung chin lengmang le aw. Hlan lio Pathian rian kan tuan ka le bang 2015 14 16 ro na cun oi khat phung kan chim an pei. Revival a tlung le a tom tom minung a thlen zuri pa zong thiang thlarau tong ni thleng di te. Minung kan nei na ni teng te. Kha bantuk kha tua zo la a cik pak ti lo na mu cang lai zirung ah. A tlawm tuk cang. Pathian bia sei tuk chim zong minung thlen har tuk cang hi. Nanmah lei kam zong nih thla biatak tein nan rak cam ve. Kannih zong kan van cam ve tikah minung nih thleng tawn cu. Fawi te minung thleng ngah ti lo. Mah kha zong ko kha kan cawn te lai. Cu ruangah mitthli he thlaici tumi nih lunglawmhnak aunak he an zun lai. Ṭahbun thlaici ah phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang phal phut in an kir lai ti. Salm 126 relnak panga. Ka fa ca mitthli tlan thla ka cam bal rawl kul bal timi kan um maw? Na fa a sualmi na thleng kho lai lo. Biakinn phak duh lomi thleng kho lai lo. Na nupi ca voi khat tal mitthli tlan na temtuar bal maw? Jesuh Khrih nih kan ca temtuarmi a fak tuk bantukin nupi le fale ca thinlung thlarau tuar hau mi tam tuk te. Thut bu luklak nga lo te tu cu zoh law. Zum lo tu bantukin rian tuan kal lawi i ei i a cu long long si peng cang cu. Bible ca kan rel ti lo, thla kan cam ti lo. Kan rawk dih lai. Next generation ra mi ara zeidah kan lo te lai. Second four ta ta zeidah kan lo te lai. Nu le pa tu man tluk i Pathian kan duh lo cun kan fale cu cu kan lo bak la hi. Nan fale kan fale cu mi chim kho lo men tam tuk cang chaw. Bis to le tleng lo a vak men tam tuk cang hi. Marijuana nih tlei bak men tam tuk cang hi. A khu ne lo mi kuak an zuk an tam kho ni hi. An nu le pa nih ka chimi tam khawh ning hi. Na fale hna hrocer sawh men ding an si lo. Hro na fale hna hi aw inn chung i an i nom ti lo cun na cei bak lai. Biakinn kal a lawm an i thei ti lo cun na cei lai. A cheu cu an thei lo le inn chungah an nu le pa nih hin an sik lengmang hna le anmah vialte huan si ṭung lo le inn chung man duh ti lo. Leng chuak kha thinlung a dam an ti cang cu. Inn lawi ti lo kha aw. Kum 16 kum 17 hrawng rak aw. Zero ah nu le pa men thiam lo tuk cu. Zero na pa kong voi tampi ka chim tawn ti ahcun Khrihfabu hin mino cawnpiaknak an tuah, nu cawnpiaknak an tuah, pa cawnpiaknak an tuah bal lo. Kha ruangah biatak tein pa kong ka chim peng cu. Atu zong Dr. Thlaur te bu ah ka kal la le pa lawng te an cawng ve lai. Khual ka tlawnnak zongah kan farnu pakhat nih a ṭap thluahmah cu nangmah kan Khrihfabu na luh khawhnak dingah thla ka camnak sau tuk cang. Kan pa le Paul pei an cawnpiak bal hna lo cu nu lawng ah kan cawnpiak mino lawng an cawnpiak hna ti cu kei nih le pa Lai pa nupi dawt kan hei thiam lo khawh ning ah zakada 80 kan thiam lo. Kan hawipa pakhat le bang cu phung ka chim i ngai tawnmi nan thei ko la cu. Kawlram ah degree la bak mi cu Mirang ca thiam si cu nupi a daw ko nan a thiam lo. Mah ṭhat bak i ṭhami khi si le zarhni chung bak an nu thinhang cang le a nuar hnawh. A hong lawi zong ah chawn duh ti lo. A thin in ai thing a vor hin ai vor. Zan zong ah a lei ka hoi duh bak lo ti cu. An i umnak kum 14 tlin ah an kau cu aw. Thlacam ah inn chung kan minung kan chuak cu. Sia chum kan pa hi na sinah nupi dawt cawn ha ti capo hin chim ko cu. An dawt tuk ko na hi a ka ti le a thiam lo mi cu ti. Zeitin tla si van chim kan ti le chim ko. Thlacam ca pa khin. Ani pa thluahmah mah cu mu. A hong lawi zongah ka chawn duh lo, rianṭuan kal duh zong ka chawn duh lo, zan zong a lei ka hoih duh lo. A thin in kai thing kai vor, rawl zong ka pe duh lo ti cu. Zarh hnih rau cang ti le ka nupi hi a thinhang ti zong ruah awk thei lo ti. Hnem zong ai tim lo, awnem zong ai tim bak lo ti. Ka hngah peng ti cu hi tuak man. Cu bantuk van ei ca fawi la lo e. Kai tuar ti lo ti lo khat cu hong lawi bak ah a ban bak ka tlaih ti le hong ṭhu ri ka ti le setri ka ṭhutter ti. Zarh hnih cung na cung i ka thin han ka nuar hi na thei maw ti le zia ka thei ṭung lo ka ti ti. A cu bantuk hna cu zeitin innchung kan dam kho hnga? Nikhat te kan len kar zong ka nupi innchung ai lawm lawm lo ti zong theih ding si aw. Zarkhat kan ro zong ah a cu rumro hmanh thei lo cu ti hme innchung ar dam kho hnga? Cui Bible carel huam lo thlacam huam lo ca dih cang cu. Bible tu nih cun mitthli he na fale ca thlaici na tuh lai. Na nupi na fale ca thlaici na tuh lai. Na zun lai. Rawl nul piak hna man na zun lai. Bible carel pi na huam man kha. Ka fale nih kha nazi cheu Bible ca kan rel lai thla kan cam lai. Upa deuh le bang cu nazi pakhat Bible carel kan zong an tuah peng ve. Billy Graham phungchim a tam tuk. American minthang phungchim atu phungchim ngeih caan. Kan suai di hau suai lo cu nga lo te. Kharo pei kei zong kan nu ka ti cu. Pathian nih a kan cawm ko lai nangmah cu rian zong na ṭuan lai lo. Innchungkhar khar fale le vale ca thlam na rian bak rian hrang nai chia lai. Okay. Rawl ul ve, temtuar ve. Osia zuri pawl ka cawnpiak thideng rawl ul ve. Hetchet kan hnu le ka dirpi ve. Pathian nih rian khuaruahar rian ṭuan ve kha. Caan ṭha nan hmumi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Kolosai ngan pali hme panga. Caan ṭha nan hmuhmi hi nan nun chung caan tawite nu le va ai daw taktak mi si cu a nuam taktak. Cu ruangah ka chim tawnmi cu pa na upat tuk i nu hna ngakchia tukmi si ahcun ti kha bantuk an tam ngai cu aw. Kha bantuk ti hna cu rawl ti din tiang ralrin hau cang cu. Cun zeidah siri thianghlim te zong in i i i i zohkhin hau cu mu. Rim le rua zong dawh tein cu bantukin nu zong nih va le kha mu va le hmai ah thianghlim tein zoh dawh tein um ve. Kha bantuk nu le pa family life kha tu hau cu aw. A caan ah hot roll te hna va riah pa ve mi fa le he ziku ka mi zong va riah ve. Kha bantukin stress te hna bu depression anxiety kan timi pawl vialte kha tei khawh tei khawh tei khawh. Cu thlacampi rawlpi caan ṭha nan hmuhmi hi sunglawi taktak in nan tuah lo ahcun a caan a dih hnu ai tuah kho ti lo. Na fale college kai hnu ah an piang thar te lai timi khi cu a lum lo. Nun tampi cawn hau. Kan hnulei zong ah khual ka tlawng le an rum tuk hna le ar in zuatnak kal ding i tim. An pastor nupi nih timi cu siapa family kong na kan chimmi kan i lawm tuk kan nih hika ummi pawl cu New York zong an hmu bal lo California zong an hmu bal lo zing tilai DC zong an hmu bal lo hmuh min nei lo tangka khun sathan an tuan di cu hi hi tluk khuate traffic man pathum ro lo ummi hin pei hi bak hin an ruah kho mi cu tangkai khon khon i ar in kal lawng ne ruah kho cu ti cu kei nih ka timi cu kum 50 hrawng na tlin ar in kal duh hlah hau lo a man cang nam ti lo ar cu kum hra vom hau cu kum 60 le kum nga hrawng sang la cu kum sawm si na anai tuk cang cu thi lawng tang cang cu a man na um lo mi kawl lengmang ding si lo cu minung hi kan fim lo do ṭha te tuak ahcun kei zong tu kum 50 le kum khat kum hnih chung ka lut lio cu le vawlei cung ka tlon len caan ka tu kai rum te lo tang ka hlohnak ka thei bak lo cu kei cu atu ka sining ka rum tuk cang le inn hman ka nei lo nan aw inn pahra nei mi zong ka har nai nge ni ma ar inn pahra nei zong ka tuak tan lo an thi cio la kan thi cio la sem sem se ko cu aw biakinn um lo nak ah susi tu kal lo ding biakinn pastor um lo nak ar inn ah kal lo ding su thatin mu biakinn umnak mani tluk kan kal lengmang mani hi lawng kan sika um lo nak kal ah kan lo la kha kan thi pha la lo mo kan tlau dih cang la kan fale keng an lut dih la kha cu ruangah hawi dang he tian nupi le fale ca rawl an ul anmah ca rawl an ul Khrihfabu ca rawl an ul Number 34 relnak paruk ah sihmanhsehlaw Moses nih Gad fapa hna le Reuben fapa hna sinah cun nan unau hna ral an do lio nanmah kha nan ṭhu ko lai maw ti hna cu. Chim duhmi cu hawi dang he chet ti an fale ca rawl an ul i Bible ca an rel chungkhar pumhnak an tuah i innchungkhar kha nun an cawn cuahmah lio ah nannih rianṭuan kal lawi sawh peng man nan si lai. Satan nih an tengtek kan la cu. Nanmah kanmah chim lo Jesuh man a lu hnawh si. David siangpahrang man lu hnawh si. Nangmah le keimah ril mal cu. Bible carel lo tukmi, thlacam lo tukmi innchungkhar khar cu Satan an pen hna lai. Tangka tampi nan nei ko lai nain thinlung a dam kho ti lai lo. Na thih lai ni tiang bak khi tangka kawl law na duh tling lai lo. Amazon rum tu kan ti le a inn ka va zoh ka khin Seattle ah kal lio ah a nupi nih ṭhen ko cu te. Bill Gates rum tu kan ti a nupi nih ṭhen ko cu te family nom lo tham ahcun. Atu Laimi zong American ram zoh law inn ṭha lo ṭha kan nei maw nei thinlung a zawmi tam tuk thlarau zawmi tam tuk sining a lungtling kho ti lomi tangka sal bak a tan bak i tangmi pawl tangka duhnak hna hi aw kan cawng manh te hnga maw thluachuah vialte a kan phit dih tu tangka si number 4 zong kan zuartertu bei thlacam zong huam lo pat kan tuahtu tangka Bible cel zong huam lo kan tuahtu tangka si khuachia caan ṭha pe hlah u ti cu Efesa ngan pali me 27 ah khuachia caan ṭha pek timi cu Bible carel ti lo rianṭuan lawng i thawh zungzal chungkhar pumnak tuah ti lo nupi le pal zong ngaihthiam ti lo Bible ca um ka hin telephone um Bible ca kau hleng lo telephone lo lawng zomi pawl chungkhar phung zong tuah ti lomi mi ngaihthiam ding ummi zong ngaihthiam ti lo um peng Satan lawmhtertu pawl mu Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti hi zong hi kan cawn te lai caan ah cun nupi le nih an ṭhatnak vialte zakat ah 80 an ṭhatnak phil hi pakuli cin ken peng te hna ka mu a si kho lo bakmi zu nunning si cu cu ahcun Jesuh cawnpiaknak ahcun nupi le ṭhatter hmasat si lo kanmah ṭhat hmasat miding kawl si lo kanmah din hmasat ai toidormi kawl si lo kanmah toidor hmasat thlacam nun neimi kawl si lo kanmah nei hmasat Khrihfabu ṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasat miding kawl si lo kanmah din hmasat kanmah kan ṭhat ahcun kan chung le thiang thlarau kan umpi ahcun kan nupi le kan van cawnpiak hna tikah pei Bawipa nih thluachuah pek tuk cu kan fale kan van cawnpiak Bawipa nih thluachuah pek tuk cu hi tluk phungchim a thiam lomi pei hi tluk ko hi Bawipa nih thluachuah pek tuk cu ka kalnak Khrihfabu an i remh cuahmah piangthar cia mithin tawi pawl an thin sau tangka kawl bantuk kawl cang cu thlacam huam bak lo mi an cam thluahmah nupi le dawt thiam lo mi an thiam vale upat thiam bak lo mi pawl an thiam thluahmah Bawipa nih kan zaangfah ca cu ruangah mah chambaunak ai hmumi na si lai e ka nupi le ka fale aw nan pa bik pei thlacam ka huam lo tuk cu Bible ca ka rel lo cu kan innchungkhur kar hi ti kan si dak hi nan pa keimah ruangah si thla pei ka cam lo cu Bible ca pa ka rel lo cu chungkhar pumpi kan tuahpi hna lo cu nan lu cungah thluachuah kan pe bal hna lo hi nan pa keimah ruangah si e nai ti kho lo thlacam minung tampi nun kan pem lo ca mu nupi le zeitluk nan pian thar zong ah aw holh thei lo zong holh law zeitluk man thlarau power zong nei law nu nih innchungkhur kha na kan hruai cun a power bak mem lo Pathian nih ser ning si lo innchungkhur kha ri thlacam nun nei mi pa Bible ca rel peng mi pa ngaihthiam nun pekchan nun nei mi vancung pennak peng mi pa nih innchungkhur kha kan hruai ahcun a power a ṭhawng tuk fale zong nih kan upat nupi zong nih kan chim in ngai tuk cucu Bible nih kan cawnpiak mi si Zeiruang innchungkhur kar kan dam lo. Pathian pennak kawl lawng kanmah duhnak kan kawl. Pathian lawmter lo in kanmah lawmter kan i zuam. Kan inn chungah Bawipa ai lawm maw lawm lo ti zong kan tuak lo. Cu ruangah kan duhtling kho ti lo American ram ah. Laitlang kan um lio khan motor hmailei hmanh ṭhu lomi kan tam tuk si. Hi tluk America nih zero mali te in ṭha ti zong i lu duhtlin bal lo ah khua dah kan kal ti la kalnak um ṭung lo. Minung tampi American phaknak a vuivai lengmang mi maw ka nu ti pengmi cu kalnak nan nei ti lo Laitlang kir hau la. Capo tak tiah American phak i phak lawng bak rum si cang cu. Aman thiam tu kan ni pawl caah cun a nuam taktak mi cu vancung pennak Pathian pennak kan kawl lo caah si cu. Cucaah innchungkhur kar Pathian pennak kan kawl lo caah kan fale kha a rit bikmi phurh khawh lomi an i, an, an i cang cu. Kan inn te hna phorhlawtnak an i cang dih mu. Kha phung ka chimi ka nazi dak ka zoh lo le sorry. Uh, sau ngai ka chim cang rua ti tu hi pakua le cheu pakua tiang kan ti ma pum kha suklo ma siapa pakua le cheu tiang ti hitin do kan ni pawl cu phung kan chim ah hin ti kan chim deuh deuh a chuak deuh deuh chuak deuh deuh nazi pakhat le cheu chim hi kan i foi tuk le caan ka thei tawn lo le crusade chun hna i cawnpiaknak dah si lo cun mu ka chim man lo zongah kan pe te ko lai le pakua le cheu cun ka ngol hrim lai kawl hrim lai mu thaizing kha riantuan ding nan si caah ka ngol hrim lai. Cucaah innchungkhur khar cu innchungkhur khar pa bik cu innchungkhur khar zohkhenhtu dingah Pathian nih a kan chiahmi kan si caah cu bantuk kan rian cu nupi le fale a kan petu Pathian duhning tein fale zohkhenh nupi le zohkhenh kha Pathian duhnak tlinter cu si. Bible nih a chimmi a sullam ka cu ai dang ko nain keimah nih ka van lak si ahcun Korin kuat khat a ngan pali a hme pakhat pahnih ah cu bantuk thil ken fialmi a rian biapi bik cu a bawipa sin i zumh awk tlak te um kha si ti. Nupi le fale zohkhenh ah zumh awk tlak na si maw si lo? A biapi taktak. Cun hika hin vailamtah cungah Khrih nih a thisen in a kan tlanh a kan cawk cang caah kannih cu Pathian ta bak kan si cang caah kanmah zong Pathian ta, kan nupi zong Pathian ta, kan fale zong Pathian ta an si. Kanmah ta um lo, Pathian ta kan si. Pathian ta a simi cu amah Pathian duhning tein zohkhenh hau. Zeithlai lo tiah tahchun ah ka lak lengmang mi cu kan ka unau pa ko thla nih hin mu kha ko chum ka motor hi mong motor mong na thiam tuk cang American ah sau tuk num cang ka ti si lo i mong mong ning law ki hnawm dih seh a ke te hna zor dih seh dasi dih seh la lam kama dit taning lo ka khan na motor ko khi lak tin lo thin hang tuk la chu ka hon nol tikah hi mi ṭhalo pa thil han zong duh ti la lo chu asinain mu a ka hlanh mi si ka ta si lo ti ka theih i thiang tein ka ṭawl piak ket ṭha tein ka rawn piak dawh taktak in ka pek ahcun ai lawm tuk lai. Cu bantuk cun nupi le fale zohkhenh na fel lo tuk ahcun Bawipa nih zeitin ti lai? Nupi le fale ka pek cim in ṭha te zohkhenh kho lomi hi hinak tam deuh thluachuah ka pek cun ai pholo lai a ka philh lai ti thei tuk cu. Cucaah kanmah ta an si lo, Pathian ta an si caah a neitu Pathian duhning tein fale nupi le zohkhenh hau ti si. Vawlei le chung mi thil vialte Bawipa ta an si, vawlei le chung mi minung vialte zong mah ta kan si ti. Salm fung 24 rel pakhat ah. Cun dawr ah angki kan cawkmi cu dawr neitu ta si lo kanmah ta si cang. Pathian nih a Fapa Jesuh thisen in vailamtah cung kan sualnak vialte a kan tlanh a kan cawk cang caah kannih cu Pathian ta bak kan si caah Pathian duhning nung ding kan si. Kanmah duh paoh nung ding kan si lo. Zachia ngang bultan ngang hrut ngang dung ding kan si lo. Khrih cu kan fimnak ca dingah pek kan si cang caah fim tein nung ding kan si. Alam kip in ṭhang ding kan si. Tawinak in kan chim caah mu chim thaizan lei tampi kan pe ṭhan te lai. Bawipa cu Pathian a si ka zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si. Kannih cu amah ta kan si, a mi kan si, a turun kan si ti. Mi piangthar vialte a mi kan si, a turun kan si. Salm fung zakhat relnak pathum ah. Cucaah kan nupi le kan fale kha nangmah ta rua na ruah hna cun na duh paoh na tuah hna lai i an straight cang lai. An lung a fak lai, family a mui lai. Curuang kan chimmi cu vawlei cung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai? Jesuh nih a kan cawnpiak. Luke a ngan 16 a hmele ka dah. Vawlei cung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun zeitindah vancung rumnak taktak cu nan co khawh lai? Cun midang thil a simi ah zohchun awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah nanmah ta simi thil cu nan pek hna lai? Luke a ngan 16 hmele khat ah 12 ah kanmah ta si lomi Pathian nih kan nun chung caan tawite kan hlanmi kan nupi an thi tik zong kan zul kho hna lo, kan thi zong kan zul kho lai lo. Nu hi thlakua chung nau kan pawi piaktu, thi lo nung lo fa kan hrin piaktu, hmu thiam ahcun dawt cikcek ding khi dawn si aw. Minung tampi nih kan thei kho lo, kan duh paoh kan tuah hna cu. Lai lei bantuk a si lo te. American ram ah nu pa nih kan theihpi hna lomi an tuahmi thil a buaimi tam tuk cu. Kha kong kha mu thaizan le chim ding a tam tuk. Pa hi tampi in van i pum hna seh ṭha. Mu kha caan upat hauh ca khan zeiti si man ah a dang pawl kha cu thaizing le ka peh ti lai le. Cucaah innchungkhur kha zohkhenh ah rak i check cang. Tuzan bak in na nupi cung va tuah colh, na va cung va tuah ve mu, nu kong kan cawn ti lai. Cuahcun hmurka kong pawl zong kan van chim rih hna lo. Bawipa nih kan zaangfah selaw thaizan le kan peh ṭhan te hna lai le. Innchungkhur kar ah pa siangpahrang dirhmun ah kan dir ko nain sal sinak ai thimtu ding kan si. Kei zong ka fale keimah nak ngan ngan lawng te an si dih, an ketin zong ka riam dih hna, an lu zong ka meh hna. Zeitluk in dah ka fale ka dawt khawh hna lai ti kai zuam. Ka zia cawn bak na seh ka ti, ka nupi zong i lawm seh ti ka duh caah ka tlun caan zongah keimah nih thiang tein ka kholh, dawt taktak in ka dawt. Nupi le fale dawt cu mah le mah dawt bak si cu. Thlacam caan ka pek pi hna, an duhmi thil ka tuah pi hna, fel khawh chung fel in mu Pathian duh ding te ka zohkhenh hna. Khakha mah kong i chim i nuam lo nain kanmah nih kan tuah bakmi chim i ka duhmi ka si caah ka chimmi si. Cuahcun pakua le cheu tlin cang ca ka van ngol lai le thaizing le kan pe ṭhan te hna lai. Tuzan ah innchungkhar kar ah thluachuah phurtu pa kan timi hi kan cawnmi te hi a bia neitu Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu ca le kan miphun ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.